Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Դատաւորաց գիրք, 10-րդ գլուխ։ Թովղա։ Աբիմելէքէն ետք Թովղա ելաւ, Իսաքարեան Թովթայի որդիին, Փուայի որդին, Իսրայէլը ազատելու համար։ Ան Եփրեմի լեռնակողմը Սամիրի մէջ կը բնակէր։ Իսրայէլի մէջ 23 տարի դատաւոր եղաւ, ապա մեռաւ ու Սամիրի մէջ թաղուեցաւ։ Եայիր։ Անկէ ետք Գաղաադացի Եայիր ելաւ եւ Իսրայէլի մէջ 22 տարի դատաւոր եղաւ։ Ան 30 որդի ունէր, որոնք 30 աւանակի վրայ կը հեծնէին։ Անոնք Գաղաադի երկրի մէջ 30 քաղաք ունէին, որ մինչեւ այսօր Եայիրի գիւղաքաղաքները կը կոչուին։ Եայիր մեռաւ ու Կամոնի մէջ թաղուեցաւ։ Իսրայէլի որդիները Տիրոջ առջեւ վերստին չարիք գործեցին եւ Բահաղները, Աստարովթը, Սուրիայի աստուածները, Սիդոնի աստուածները, Մովաբի աստուածները, Ամմոնի որդիներուն աստուածներն ու փղշտացիներուն աստուածները պաշտեցին։ Տէրը լքեցին եւ զայն չպաշտեցին։ Ուստի Տիրոջ բարկութիւնը Իսրայէլի դէմ բորբոքեցաւ ու զանոնք փղշտացիներուն ձեռքը եւ Ամմոնի որդիներուն ձեռքը մատնեց։ Անոնք այդ տարիէն մինչեւ 18 տարի Իսրայէլի որդիները ջախջախեցին ու ճնշեցին, այսինքն՝ Իսրայէլի բոլոր որդիները, որ Յորդանանի միւս կողմը, Գաղաադի մէջ, ամորհացիներու երկրի մէջ կը բնակէին։ Նաեւ Ամմոնի որդիները Յորդանանէն անցան, որպէսզի Յուդայի դէմ, Բենիամինի դէմ ու Եփրեմի տան դէմ ալ պատերազմին։ Ուստի Իսրայէլ չափազանց տագնապեցաւ։ Իսրայէլի որդիները Տիրոջ աղաղակեցին եւ ըսին. «Քեզի դէմ մեղանչեցինք, քանի որ մեր Աստուածը լքեցինք ու Բահաղները պաշտեցինք»։ Տէրը Իսրայէլի որդիներուն ըսաւ. «Ես չէի՞ ձեզ ազատող եգիպտացիներէն, ամորհացիներէն, Ամմոնի որդիներէն եւ փղշտացիներէն։ Նաեւ երբ սիդոնացիները, ամաղեկացիներն ու մաոնացիները ձեզ տանջեցին, եւ դուք ինծի աղաղակեցիք, ես ձեզ անոնց ձեռքէն ազատեցի, սակայն դուք զիս լքեցիք եւ ուրիշ աստուածներ պաշտեցիք։ Հետեւաբար անգամ մըն ալ ձեզ պիտի չազատեմ։ Գացէք ձեր ընտրած աստուածներուն աղաղակեցէք, ձեր տագնապին ատենը անոնք թող ազատեն ձեզ»։ Իսրայէլի որդիները Տիրոջ ըսին. «Մեղանչեցինք, ըրէ մեզի ինչ որ քեզի հաճելի կը թուի, միայն թէ ազատէ մեզ այսօր, կ'աղերսենք»։ Ուստի իրենց մէջէն օտար աստուածներ հանեցին ու Տէրը պաշտեցին, եւ անոր անձը վհատեցաւ Իսրայէլի տանջանքին համար։ Ամմոնի որդիները կանչուեցան ու Գաղաադի մէջ բնակեցան։ Իսրայէլի որդիներն ալ հաւաքուեցան եւ Մասփայի մէջ բնակեցան։ Ժողովուրդն ու Գաղաադի իշխանաւորները իրարու ըսին. «Ով որ սկսի Ամմոնի որդիներուն դէմ պատերազմիլ, անիկա թող ըլլայ Գաղաադի բոլոր բնակիչներուն զօրագլուխը»։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։